punya perbuatan. Baik, sebelum tunggu kawan, gerakin badan apa jadinya? Ah! Dirasa cukup. Baik, nih Ari, tunggu kawannya. Ada Bang Abel? Bang Jodet gimana? Udah sampai apa belum? Udah. Oh, ini rumahnya Bang Bewok. Nanya dia lah, kan mukanya lewat kayak kulitnya. Oh begitu? Lah iya. Udah kalau begitu biar Kiran yang tes pendapatnya. Coba. Bang Jodet sini aja diam-diam ya. Coba Ran, lu samper. Lu Ya. Gedor. Bang. Sakitnya ini apa sakitnya ini? Tahu dong. Apa lu? Gua jatuh, PA. Ah, gua nggak ngeliat. Mata lu soe. Hei! Siapa tuh? Gua hadapin, Ah, gua hadapin. tadi pakai apaan dia? Pakai jurus main pukul, PA. Tadi apa? Boleh.